alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó Rohingya Scholar Group or murubbi kiram, alem ulama, zimmadar bái ókkol bála asó buli acá gorí, Allah beggúnore bála rakók. Yián tó kotá topic loi ailám. ICC r zibá ukil asé, uggwá boro boro takkar ukil, Cox's Bazar, Rohingyar kemp or mazé, Rohingya loi zaiyóre dol óiye de yiánor kissú hóbor loi. Julai 7 tarík, cukkubar, aziyar hóbor. Yiántu lekédde Bormar military ókkole, Bormar hókumote Lumiodun Tepemu goijjé de, ziín niki genocide goijjé, zulum seta goijjé. Iín zase, iínore, iín zulum háiyaró aiccé de Rohingya refugee ókkol. Ítarar zase kissú gobá cékkilla buli. Tarare zase kissú fúnaibolla, gobálla, endilla nangin tagga. Te yá yó ICC court or mazé zibá niki court ottu uggwá ukil, zibá niki Karim Khan, gelde hailla June or 6 tarikor din Rohingya refugee r kemp or mazé refugee ókkol loi aiyóre dol óiye de yián zana giyé, óttu onora photo zin dekó niriya. Yá bade ICC court ottu zibá niki ukil aiccé orot takkar. Íba zase gelde haillar zase zibá niki sofor, íba óilde asé Bangladecor. Bangladecor mazé ziín niki Cox's Bazar zase crime, ziín niki doin dhake refugee r kemp ókkol asé, ere duwá refugee kemp or mazé zaiyóre dol óiye de. Ziín niki 2017 or mazé Bormar hókumote genocide goríyaré zase decóttu duñraiyé, loraiyé, iínore zulum háiyaré zase ziín niki Rohingya ókkol, iíntu zase 35 zon Rohingya loiyaré tará dol óiye buli hoiyaré hotá tará hoiyé de yián hóbor or mazé hoór, photo r mazé dehá zar. Yá bade ICC court or zibá niki ukil asé, íba zase usong goríyaré tará 10 zon foijjonto apui aiccé buli hoór. Tarár kuzulle zibá asé íbari delegation. Íba zase refugee kemp or mazé aiyóre zase tará zaiyóre Rohingya ókkol loiyaré dol óiye de Borma decór tu zase ziín niki zulum hái, zulum seta háiyaró beca beci asé, tarár zulum seta zena zedún óiye eriya beggún háiyaré aiccé de, ítarar loi dol óiye de. Boicce de toicce de onora dekó de beggún eriya. Yá bade ICC court or kuzulle tará ziín niki uggwá delegation aiccé, íba zase Bangladecor nangin wengri loi de fúañti refugee kemp or mazé tará zase endilla, taráttu kissú manúic giyé buli hoór. Yá bade yó zase Bangladecor mazé asé de, tará nangin wengri torottú endilla taráre zibá niki nizor decót zaibolla buli tará uggwá commission baindé de, commission híba de fúañti RRRC buli hoiyóre zase tará zimmadar ókkol zase, kintu duwá zimmadar ó fúañti giyé buli hoór. Yá bade aró hoódde ICC court ottu zibá niki ukil asé, híbar zase zibá niki sofor asé, iín óilde asé refugee kemp or sofor buli hoiyóre zase kissú zimmadar ókkole hoiyé, tarár loi dol óiyaré Cox's Bazar ziín niki refugee kemp asé, iínor mazé refugee ókkole dol óibar hotá, iínore zase dol óiyaré taráre sai táiyaré, taráttu kissú document wagera loiyaré zase refugee kemp ottún endilla tará aró zase kissú hotá de zase tarár kissú zase endilla háibar táibar mosola loiyaré zase, tarár zase endilla kissú tará nizor decót wafes zaibar mosola loiyaré zase tará commission zibá niki Bangladecóttu asé, Muhammad Mizanur Rahman, íbaye kissú hotá hoiyé en hoiddé. Yá bade yó aró lekédde yiántu ICC court or kuzulle tará Rohingya refugee kemp or mazé bana sera baiccé de Rohingyare zulum goijjé de, Lumiodun Tepemu goijjé de hín. Tette tará zase bana iínore sunzeng goríbolla, taráttu kissú saibólla, document loibolla, iínolla baiccé buli hoiyaré hotá yián hoiyé de eriya. Te yiántu kissú hotá buzíbolla hoitó saidde, ICC court or mazé de insáf óiye de yiánolla buli aiyé de onorare aró hóbor or mazé hoó giyé. Tará sera bana yiánolla aiccé de, kiyólla document olla aiccé de. Kiyólla iín añára age hoiyé de hín loi, yá hoiyúm de hín loi, aró honó bec kom óiye no saibólla. Almuhim, mofrud ehón eçé zase current situation refugee r ehón beca beci muckil asé, hótara óiye. Aziya duwá sairgwá manúic mar háiye, haça háiye, fúna zar, yá bade delegation aiccíl, tui gelde hailliya kissú mara tara dehá giyé. Toi mor báiyain, hás gorí refugee r mazé asó de báiyain, iín tuáñra enkella gorór no fair. Toi ibá mosola onora ki Bormar refugee lla buli Bormar mazé refugee mazé endilla ekkán propaganda goríbolla ki Bormattú hoiyé de tuáñra gorór de héen ne, héen de héen, héen fán lager. Te iín to direct Bormattú de feçaiyé de, Bormattú goríbolla aiccé de endilla óiye halot. Kiyólla ICC court or mazé añárar insáf soler de onora hoi faro. ICC kuthor mazé añárar insáf fán soledde, onora beggúne hoói faro refugee-lla buli insáf soledde. Endilla international ICC kuthottu endilla aiyóre asé onorar muúntu aijja uggúa delegation tuáñrar insáf dibolla buli tuáñrar zulum sáte fusár loite aiccé de. Héçe aiyóre tuáñra manúic marar, haçahaçi gorór, eggúa manúic aijja no dó zagói. Delegation 10 zon, 12 zon manúic ín aiccé de ICC kuthottu, ítara hodún foicá hóssa gorí hondilla gorí aiccé, Bangladece hondilla gorí tarare intezam gorér. Aijja refugee kemot zaiyóre hondilla gorí tará ekkán mehénnot gorér. Héndilla hodún maincór muúntu onora, tará zaiya uddá no, onora zasé ze haçahaçi gorór. Ki ín ki propaganda ki Bormaye goittó hoiyé de gorór de, naki onorar zasé mon azzu furódde hoddé no fare. Toi iín zasé mone hoódde fura koumor muúntu hoitó mone hoódde, iín zasé hodún Bormar networkor manúic ókkole aiyóre ham iín gorér buli buzá zar. Kiyólla noóile uggúa aijja ICC kuthottu uggúa delegation aiccé de zasé, híbar muúntu aiyóre onora haçahaçi doódde hoódde iín hondilla ekkán táikka asé aró hoódde. Astagfirullah al azim. Iín beca beci iín hodún zasé afsus na hotá ar iye, mor báiyain. Toi onora manúic zai bade haço ocubida asé né? Onora híbar muúntu haçon mani, Bormaye iín zasé noóibolla buli, iín hodún uzal zal dedde, e añárar manúic ódde hítarar fúañti ham gorédde, aziya foijjonto buzó na onora tuáñra. Ze maincé manúic haçer, ze maincé maramari diyé, hé manúic ín Bormáttu aiyóre haçedde, Bormár miye de feçáiye de, ín onora aijja buzó na ya hotá. Kiyólla aijja ICC kuthottu uggúa delegation aiccé de, aijja uggúa hoto boro delegation añárar insáf dibolla añárar kissú document olla aiccé de. Añárar maa boin loi doloibolla aiccé de. Héçe aiyóre tuáñra manúic haçor hoódde ín. Keén lage tuáñrattú, keén lage? Ó Rohingya mozolum ókkol, tuáñrattú keén lage ín? Goródde ki ín? Ín mone zemon hín goródde né tuáñra? Allahu Akbar. Okto nai, thaim nai, okto nai onorattú, okto ibá faiyé de né? ICC kuthor manúic aiccé de añárar zasé mani bonnai, bonnai nuáñrer, duniyair mazé ín ki koum hoiyaró? Ín ki koum, ín nizor netare zasé fuñir bana, cúor bana, nizor zasé neta ókkolore zasé zuta golat diyé de. Hé koum ókkol ín, ín ki koum babbái? Ín ólla ken ham goríbo en hoiyaró, hoto dilla lekaleki goródde onora hoibar. Aziya ódde aiyóre zasé tuáñra, e hítarar muúntu aiyóre haçahaçi dór. Tará deké fán, tará no uddúa zagói. Tará ekkán insáfolla aiccé de. Ó babba, añára har koumolla, hon koumolla ailam de insáfolla en no hoibó ni? Ín ki gorór ba aziya, ín ki gorór? Allahu Akbar, enkán no buzór. Ó Rohingya mozolum, enkán no buzór. Ar mozolumor sokór faní adde, mozolumor muúntu tíyaiyé hoódde hí manúic, índe beggún zasé Bormar networkor mazé ham goré de, hé manúic eddúr lager. Kiyólla onora zodi okto sára ham goródde óile, onorattú sobor udda nai duniyair mazé. Keéngorí ham goríba, Rohingya koumoré keéngorí tuáñra hók loi diba de hoódde no farir. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah taala beggúnore buzíbolla toufik douk. Endilla keén añára onasti koum óilam hoó zani. Endilla keén zasé hodún añárare añára mozolum hoi. Añárar dóri zasé hórak koum duniyair mazé nai fán Allah. Eén hoitó mone hoór.